Madzulo abwino alero Lachisanu, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Linne Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society kamba ka ntchito yopambana yomwe limagwira pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Boma layamika bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya la European Union kamba ka ubale wamphamvu komanso thandizo lomwe bungweli lakhala likupereka ku dziko la Malawi mu zaka 50 zapitazi. Ndipo mtsogoleri wakale wa dziko la Botswana, Festus Mogae, wamwalira. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society kamba ka ntchito yopambana yomwe limagwira pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, omwe alibe chakudya, kupereka madzi aukhondo ndi thandizo la msangamsanga la chipatala. Poyankhula ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okhazikitsa ntchito ya chaka chino yotolera ndalama za bungwe la Red Cross, mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikira anthu onse omwe amagwira ntchito modzipereka pansi pa bungweli pothandiza kupulumutsa miyoyo ya anthu. President Mutharika wapempha Amalawi kuti alimbikitse ntchito za bungweli popereka thandizo la ndalama zoyendetsera bungweli. Mayi wa dziko lino, Professor Gertrude Mutharika, walimbikitsa nthumwi ku msonkhano wa pachaka wa Lions Club kuti zipitirize kugwira ntchito zothandiza kusintha miyoyo ya anthu. Madam Mutharika amayankhula izi potsegulira msonkhano omwe ukuchitikira m'boma la Salima. Mwayi Mtumodzi wafika ndi ripoti. Mayi wa dziko lino, Professor Gertrude Mutharika, wati zokambirana za chaka chino za bungwe la Lions Multiple District 412 ndi zofunika kamba kuti zabweretsa pamodzi atsogoleri ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu. Iwo anayamikira bungweli kamba ka chidwi chake chothandiza anthu m'magawo a zaumoyo, chilengedwe komanso kupereka thandizo kwa anthu. Madam Mutharika anapereka chitsanzo cha thandizo lomwe bungwe lakhala likupereka ku nthawi yomwe dziko limakumana ndi mavuto monga kusefukira kwa madzi mu chaka cha 2015-2017 komanso namondwe wa Freddy mu chaka cha 2023. Mmodzi mwa akuluakulu a ku Multiple District 412, Lion Hastings Chiti, anayamikira mayi wa dziko lino kamba kokhazikitsa bungwe la Beautify Malawi Beam Trust. Iwo ati kukhazikitsa kwa bungwe la Beam, Madam Mutharika anaonetsa mtima ofuna kuthandiza ena, maka ovutikitsitsa, zomwe ndi zogwirizana ndi zolinga za bungwe la Lions. Nthumwi zoposera 250 zikuchita nawo msonkhano wa chaka chino wa Multiple District 412. Nthumwizi zachokera m'mayiko a Malawi, Zimbabwe, Mozambique, Botswana ndi Zambia. Mwayi Mtumodzi, MBC, Salima. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, a George Chaponda, ayamikira bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya ya European Union kamba ka ubale wamphamvu komanso thandizo lomwe bungweli lakhala likupereka ku dziko lino mu zaka 50 zapitazi. A Chaponda anena izi ku Lilongwe pamene maiko a mu European Union amakondwerera tsiku lawo komanso kukondwerera kuti maiko a EU ndi Malawi akhala pa ubale kwa zaka 50 tsopano. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Akuluakulu a boma komanso nzika zikwizikwi, akuluakulu oona mabungwe omwe si aboma, akuluakulu a ntchito zosiyanasiyana za bizinezi, onse anasonkhana ku Area 10 mu mzinda wa Lilongwe kukakondwerera tsiku limene maiko aku Ulaya adakhazikitsa mgwirizano wawo. Tsikuli linagwirizananso ndi kuti maiko a m'bungwe la European Union akwanitsa zaka 50 ali pa mgwirizano wamphamvu ndi dziko la Malawi. Polankhula pa mwambowo, nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena, a George Chaponda, anathokoza bungwe la European Union chifukwa cha thandizo limene akhala akupereka ku dziko la Malawi zaka zokwana 50 zapitazi pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko, monga pa ntchito zomangamanga monga kukonzanso bwino msewu wa M1, kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito za magetsi, za maphunziro, za umoyo, za malonda komanso kupereka maluso osiyanasiyana kwa achinyamata, kulimbikitsa democracy, mwa zina chabe. Zonsezi a Chaponda akuti zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya a dziko lino pa chitukuko. Ubale wathu ndi African ndi European Union wakhala wamphamvu kwambiri. European Union sanatisiye nthawi yonse, akhala akutilimbikisa magawo a mitundumitundu. Kwambiri tinganene kuti nkhani ya ulimi akhala kutithandiza, komanso nkhani za zomangamanga zokhala ngati mati industrial za mmashini, makina a mitundumitundu. Komanso iwowa akhala kutilimbikisa nkhani ya ulamuliro. Kwambiri tikuwakondwera chifukwa iwowa anatithandiza kwambiri nthawi imene tinali kupita ku masankho. Komanso sikoyamba, akhala kuchita zimenezi masankho aliwonse amene takhala nawo. Akhala kutithandiza kuwalimbikisa anthu chifukwa iwo amakhulupirira monga ife kuti kuzikhala mtendere kuziko. Mawu ake, kazembe oyimira maiko aku Ulaya kuno ku Malawi, a Daniel Aristi, akuti bungwe lawo ndilokondwa kuti lathandizirapo kutukula dziko la Malawi munjira zosiyanasiyana. A Daniel Aristi akuti patapita zaka 50 maiko aku Ulaya ndi dziko la Malawi ali pa ubale, bungwe lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi munjira zosiyanasiyana. Ndipo iwo anati zokambirana zili mkati komanso zikuyenda bwino kuti bungwe la European Union lipereke kuno ku Malawi ndalama zokwana 143 million euro zomwe zithandize pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko, monga maphunziro aku sekondare, ntchito za magetsi komanso pa ntchito za malimidwe. Pamwambowo, maiko osiyanasiyana aku Ulaya anatengerapo mwayi oonetsa chikhalidwe chawo kudzera pa chakudya chimene iwo amadya kwawo komanso mavinidwe ndi zinthu zina. Bungwe la European Union ndi dziko la Malawi adakhazikitsa mgwirizano mchaka cha 1976, pamene dziko la Malawi chiwerengero cha anthu chinali 5 million. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. MBC. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, Dr George Chaponda, lero yachita zokambirana ndi kazembe wa dziko la South Africa kuno ku Malawi, Mayi Mavivi Myakayaka Manzini. Pa zokambiranazo, Dr Chaponda ati ndokhumudwa ndi kuchuluka kwa mchitidwe ochitirana nkhanza anthu ena, kuphatikizapo Amalawi omwe nzika za dziko la South Africa zikuchita. Iwo anafunsa akazembeyu za zomwe boma la South Africa likuchitapo pofuna kubweretsa bata komanso kuthandiza nzika za m'maiko ena, kuphatikizapo Amalawi omwe akuopsezedwa ndi kuchitidwa chipongwe. Ndunayi yati kutsatira nkhanzazi, boma layambapo ndondomeko yofuna kuonetsetsa kuti nzika za dziko lino zomwe zikufuna kubwerera kuno kumudzi zibwerere. Poyankhapo, kazembe wa dziko la South Africa wati boma lawo lakhwimitsa chitetezo ndipo ati anthu omwe akuchita mchitidwe otere alandira zilango molingana ndi malamulo a dzikolo. Iwo ati boma lawo ligwira ntchito ndi boma la Malawi pofuna kuonetsetsa kuti Amalawi onse akulandira thandizo loyenera mu nthawiyi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Mutharika wayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society kamba ka ntchito yopambana yomwe limagwira pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Boma layamika bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya la European Union kamba ka ubale wamphamvu komanso thandizo lomwe bungweli lakhala likupereka ku dziko la Malawi mu zaka 50 zapitazi. Ndipo mtsogoleri wakale wa dziko la Botswana, Festus Mogae, wamwalira. Something big is coming on MBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on MBC. Stay ready. Dive into the clear waters of Lake Malawi. Put a snorkeling mask on and enjoy the largest variety of fish species in the world. We also have endless water sports like kayaking, windsurfing, and paddleboarding. Come and explore the home of water sports. MBC, inspiring the nation. Akupita kundende. Mlendo kundende mndama. Kulephera kunena kuti ine sindimadziwa, ndipo ajaji alimba mtima kuti basi akasemere. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. President wakale wa dziko la Botswana, a Festus Mogae, amwalira ali ndi zaka 86. A Mogae anali president wachitatu wa dzikolo yemwe analamulira dzikolo kuyambira mchaka cha 1998 mpaka 2008. Polengeza za imfayi, President Duma Boko wayamikira a Mogae monga mtsogoleri yemwe adayimirira molimba pa nkhani yosunga mwambo, utsogoleri wabwino, nzeru zachuma ndi chitukuko. Padakali pano, mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, wapepesa banja ndi anthu a mdziko la Botswana kamba ka imfa ya Festus Mogae. President wakale wa dziko lino, Dr Bakili Muluzi, nawo ati ali ndi chisoni ndi imfa ya Mogae, omwe anagwira nawo ntchito nthawi yayitali ndipo anali mtsogoleri wa masomphenya. Nduna ya zaulimi, a Roza Mbilizi, yati ndiyokhutira ndi momwe ntchito ya zomangamanga pa project ya ulimi wa mpunga wa nthirira ya Mthola Ilola Rice Irrigation Scheme mboma la Karonga ikuyendera. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la George Mkandawire. Ena mwa malo omwe akusonyeza kusayenda bwino kwa ntchitoyi ndi kusayikidwa kwa mapayipi opapa madzi mnyanja ya Malawi, malo osungiramo madzi komanso kupangiramo ulimi wa mpunga wothirira, mwazina. Kumbali ina, kumayenera kumangidwa zipinda zosungirako mpunga, chipilala choyikako thanki ya madzi, nyumba ya chitetezo, zipangizo zopangira magetsi adzuwa, solar mchingerezi, weighbridge ndi zina zambiri. Kampani za zomangamanga za Sico Civils ndi China Civil Engineering ndi zomwe zikugwira ntchito pamalowa. Malinga ndi nduna ya zaulimi, a Roza Fatch Mbilizi, boma lagwiritsa ntchito ndalama zambiri za misonkho ya Malawi pa ntchitoyi kwa zaka zochuluka kuchoka mchaka cha 2018, koma zomwe zikuoneka pansi sizikusonyeza phindu la ndalama zomwe zagwiritsidwa ntchito. Factory tinayika pa ulamuliro wa DPP ndi Profesa Arthur Peter Mutharika mu 2019, koma atatenga boma iwowa lolanda lija mu 2020 mpaka pano palibe chimene apanga. Factory ingokhala, anthu sakugwiritsa ntchito. Damu ija ingokhala mmene mwayionera muja, palibe chimene chachitika, koma ndalama panopa zalowa zambiri, mabiliyoni. Mpanda ndi umwe kuona wangokhala malata okhaokha, koma ndalama za mpanda zinaperekedwa. Pakuyenera kukhala magesi a solar, solar system, mpaka pano sinabwere, koma boma linalipira. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Mkulu wa Green Belt Authority, a Amon Luwira, ati akupepesa kwa Amalawi kamba kulephera kwa bungweli kugwira ntchitoyi mu nthawi yake. Ntchitoyi sili pamalo posangalatsa iyayi, poti ntchito imeneyi tinayamba mu 2018, ndipo fika lero, nthawi imene timanena kuti iyeneka kutha in 3 years time, which was 2021, koma pano ndi 2026, koma ntchito ikuoneka kuti idakali kutali kuti ithe. Mawu ake, mfumu yaikulu Kiyungu ya maboma a Karonga ndi Chitipa yati kuchedwa kwa ntchitoyi kukuononga loto la malemu President Profesa Bingu wa Mutharika, omwe analimbikitsa kwambiri ntchitoyi ali moyo. Sogolo lyakuti ikayamba kugwira ntchito, is a transformative project imene izabweresa chitukuko cha ulimi wa mpunga ku Karonga, eh? There will be value added kumipunga imene, chifukwa factory iliponso, koma umene anayikira factory imeneja mpaka lero palibe chimene chikuchitika. DC wa boma la Karonga, a Willard Mwambo, apempha omwe akugwira ntchitoyi kuchilimika kuti Amalawi aone phindu pa ndalama zawo. Kubwera kwa minister tikuona ngati kuti ndi chinthu chimodzi chimene chatithandizira kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro kuti pompano anthu akhala akupeza phindu pa chitukuko chimene achidikira kwa nthawi yayitali. Pakanali pano, a Jamil Mchakama aku Kabiki Consulting Firm ati akhala akuchenjeza makontrakitawa kuti agwire ntchitoyi mu nthawi yake. Ntchito ya Nthola Ilola Rice Irrigation Scheme ikuyembekezeka kuthandiza kuwonjezera ulimi wa mpunga m'boma la Karonga komanso kulimbikitsa ntchito za malonda mdziko muno. George Kandawire, MBC, Karonga. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, lati kuyambitsa kugwiritsa ntchito ndondomeko yokhudza mitengo ya mafuta a galimoto ya automatic pricing mechanism kwathandiza kuteteza kukweza mitengo ya mafuta mdziko muno. Mkulu wa bungwe la MERA, Adadi Chinthambi, anena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe pomwe amalengeza zakutsika kwa mtengo wa mafuta a petrol, ndipo kuti diesel komanso mafuta a ndege akhazikika pa mitengo yakale. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Bungwe la MERA lalengeza zakutsika kwa mtengo wa mafuta a galimoto, makamaka petulo, pafupifupi ndi 7 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, kuchoka pa 6672 kwacha kufika pa 6209 kwacha pa lita. Mafuta anyali atsikanso kuchoka pa 5824 kwacha kufika pa 5710 kwacha. Kusinthaku akuti sikunakhuze mafuta a dizelo komanso mafuta a ndege, omwe akuti amayenera kukwera koma sadakwere kamba ka thumba la ndalama zothandiza pogula mafuta la Price Stabilization Fund. Pakadali pano wogula wogula ngati Mmalawi waganiziridwa, koma amene akubweretsa mafutayo waganiziridwanso kupyolera mu thumba ili. Sikuti akhala akupwetekeka, sikuti akhala akuphinjika. Thumba lija limuthandizanso kuti apitirire kubweretsa bwinobwino. Mafuta a galimoto a petulo komanso dizelo anakwezedwa ndi 30% mwezi wa April chaka chino kamba kakusowa kwa mafutawa potsatira nkhondo yomwe yakhuza dziko la Iran komanso Israel ndi America. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za ulamuliro, a Mavuto Bamusi, wati kutsika kwa mtengo ogulira mafuta a galimoto a petrol ndi chitsimikizo kuti njira yatsopano yogulira mafuta yomwe boma likutsata ya automatic pricing mechanism ikubala zipatso. A Bamusi akuyankhula ndi mtolankhani wathu Chisomo Break. Uthenga umene walengezedwa wakuti mafuta a galimoto tsopano atsika, makamaka mtengo wa mafuta wa petulo watsika, imeneyi ndi nkhani yosangalatsa kwambiri, ndi nkhani yonyaditsa, chifukwa chokuti mitengo ya mafuta pamene ililipa, pamene inakwera kwambiripa, Amalawi ambiri amavutika, Amalawi ambiri amaphinjika, komanso osangoti oyendetsa magalimoto okha, tinganene kuti chuma chonse, Amalawi onse, chuma chonse cha dziko chimakhala kuti sichikuyenda bwino. Ndiye tithokoze kwambiri boma la Malawi, makamaka tithokoze kwambiri utsogoleri wa President Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa chochita monga mwa malonjezo amene amayankhula. Zinthu zimene analonjeza ndi zimene akupanga, kuti ngati mtengo wa mafuta ungamakwere kapena kutsika potsatira ndondomeko ija imatchedwa kuti APM, kapena kuti automatic fuel pricing mechanism, ndondomeko yotchedwa APM yo ndi imene boma lapano likutsatira, kutanthauza kuti ngati mtengo wa mafuta kunjako ungakwere, ndiye kuti kunonso ku Malawi ukwera, chifukwa kuno ku Malawi sitipanga mafuta. Matenda a nkhawa kwa amayi pa uchembere akuti ndi vuto lomwe silimakambidwa kwambiri kamba kuti limabisidwa muchimwemwe ndi kulimba mtima komwe amayi amaonetsa pa nthawiyi. Amayi ambiri amatanganidwa ndi kupirira pamene mkati mwawo akuzunzika ndi kudandaula. Mu lipoti lathu lapadera sabata ino, mtolankhani wathu Margaret Mapando akuunika nkhani yomwe sikambidwa kwenikweni yokhudza mavuto, matenda komanso nkhawa zomwe amayi amakhala nazo pa nkhani za uchembere wabwino mdziko muno. Uchembere ndi chinthu chopatsa chimwemwe, koma kwa amayi ena zimayamba mopatsa mantha ndi chisoni. Achipatala amati nthenda yakudandaula ndi nkhawa ndi vuto lalikulu lomwe amayi ena amakumana nalo pa uchembere. Izi akuti sizichitika kwa mayi yemwe wabereka yekha. Matendawa amakhudzanso amayi omwe apititsa padera komanso ena omwe akufunitsitsa kukhala ndi mwana koma sizikutheka. Malingana ndi akatswiri oona za umoyo, vutoli ndi lochizika amayiwa akapeza thandizo ku chipatala. Komabe iwo ati ngati salandira thandizo, izi zimayambitsa vuto la m'malingaliro chifukwa cha nkhawa. Iwo ati vutoli likapitirira, amayi amatha kuchotsa moyo wa mwana aberekayo ngakhalenso wawo. Amayi ambiri pa dziko lonse, kuphatikizapo mdziko muno, akuti akumakumana ndi vuto lakudandaula pa uchembere. Ngakhale izi zili mchomwechi, amayiwa akuti sadziwa chomwe chikuwachitikira, ngati vutoli lili ndi dzina, chifukwa chiyani zikutero, ngakhalenso zizindikiro zake, poti ndi zomwe anthu akumakumana nazo nthawi ndi nthawi. A Linley Jason ndi mmayi ochokera ku Area 23 ndipo iwo anapititsa padera ali pakati pa miyezi 3. Malinga ndi mayiyu, sanalandire uphungu uliwonse pa nthawi yomwe anali ndi pakati. Iwo ati pena amadzifunsa mafunso ngati adzakhalenso ndi mwana. And nkhawa ina ndionena kuti andiuza zoti ndikakhale miyezi 6 ndisanatenge mimba. Pokana kuti ndingakatenge mimba, anena zoti ndikagwiritse njira yolera, komano ndimamva kuti njira zina zolera zimamuumitsa munthu. Ndino ndi mtima wanga komanso chilakolako cha banja langa kufuna kukhala ndi mwana, komano tupezeka kuti pamene tinali ndi mimba tataya mwana. Palibe amene angagule malonda adzokudya. Nawo a Favor Phiri adakumana ndi vuto lodandaula pa uchembere atabereka mwana wawo wachiwiri. Iwo ati sankadziwa kuti vutoli ndi chani, koma mwayi wawo poti adakalandira thandizo la chipatala atafufuza bwino. Aphiri ati nkofunika kuti abambo nawo adziyika chidwi pa akazi awo ndi kuwathandiza akazindikira vutoli. Kupatula azimayi kukhala kuti akudziwa za vutoli, komanso azibambo azitengapo mbali, aziphunzira, azidziwa komanso azitha kuwasamala azikazi awo, chifukwa nthawi imene imakhala nthawi imene ukufuna chikondi. Moyo wa amayi pa uchembere. Komabe iwo ati vuto lakudandaula kapena kuti malingaliro angwiro kwa amayi pa uchembere silikulandira chidwi chokwanira, popeza achipatala akumayika chidwi kuthupi kusiyana ndi m'maganizo. Tikuyenera tilimbikitse nkhani yoona, pa Chingerezi amati mental health, nkhani za nkhawa kuti zilimbikitsidwe kupezeka kwambiri ku sikelo kumene amayi amapita kuti akuyendera sikelo, adzabereke pena aloyembekezera, kuzikhala anthu amene angamaone amayi aja, kucheza nawo kapena kuwaona ndozindikira uyu afune wathandizidwe, mwina adusa mu nkhawa ina yake, malingana ndi akatswiri amene amadziwa za nkhawa, komanso akatswiriwa ataphunzitsidwa ambiri kuti pa nthawi imene akufunika adzitha kupezeka. Ndiye akapezeka, sikuti zingokhala pamene mwana mayi akupita ku sikelo aloyembekezera, ngakhale akabereka kumene mwana akuyenera kuonedwanso kuti maganizidwe ake asinthapo, akudutsa mu nkhawa ina yake kapena ayi. Nthenda ya nkhawa ya uchembere pakati pa amayi imabwera mosiyanasiyana. Ena amakhala ndi mafunso opanda mayankho, kwinako ena akudandaula kuti ataya mwana, komanso ena kusapeza zomwe akufuna pa uchembere wawo. Akatswiri oona za umoyo ati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino liyike chidwi pa nkhani ya m'malingaliro angwiro a amayi pa uchembere. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani zamasewero, unduna wa zamasewero watsimikiza kuti kampani ya ESCOM yalumikizanso magetsi pa bwalo la Bingu omwe anadula sabata 2 zapitazo. Praise Majawa wafika ndi ripoti. Mneneri mu undunawu, Macmillan Mwale, wauza MBC kuti magetsi awalumikizanso pa bwaloli kutsatira zokambirana pakati pa ESCOM ndi unduna wa zachuma. Tithokoze kuti amene timagwira nawo ntchito, limene ndi bungwe limene limatipatsa magetsi la ESCOM komanso unduna wa zachuma, kuti panali zokambirana, kugwirizana kuti tiyende motere, nkuona kuti magetsiwo abwerera. Kwa ife ndikuthokoza kwa anzathu amene timagwira nawo ntchito nthawi ndi nthawi kumabwalo amenewa. Kumbali yathu ifeyo tapanga ngati eni bwalo, koma eniyo mukudziwa kuti pakabwera nkhani zinazi zofunika eni ake amene amayendetsa masewero, titha kunena kuti mwina ndi a FAM kapena ndi a SULOM amene abweretsa masewero, koma kwa ifeyo kwambiri kumangoyang'ana kuona kuti kubwalo limeneli zonse zofunikira zonse zilipo ndipo masewero atha kuchitika. Bwaloli likuyembekeza kuchititsa masewero a Scorchers yosapitirira zaka 20 ndi Nigeria Loweruka pa 9 May, pomwe la Mulungu pa 10 May lichititsa masewero apakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets a mu ligi ya FDH. Lolemba bwaloli lichititsanso masewero ena a mu ligiyi pakati pa Masters FC ndi Luanar Mitundu. Praise Majawa, MBC. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. President Mutharika wayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society kamba ka ntchito yopambana yomwe limagwira pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Boma layamika bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya la European Union kamba ka ubale wamphamvu komanso thandizo lomwe bungweli lakhala likupereka ku dziko la Malawi mu zaka 50 zapitazi. Ndipo mtsogoleri wakale wa dziko la Botswana, Festus Mogae, wamwalira. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mnzanga Lynne Mponda. Tikufunirani usiku wopambana. Mwakoma nonse. Mwaswera bwanji nonse madzulo ano? Yafikanso nthawi ija timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatalipatali kupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikiza